Nú ætlum við að skoða tvö dæmi í æfingu 5.2b úr bókinni Starfræði 2.2.5. Við höfum að rekna gildi a og b í fleygboganum upsilon er jafnt á ax í öðru plus bx plus 6 sem hefur hágildi í punktinu mínus 2.8. Það sem við gerum er við þurfum að vita að topppunktur eða hágildispunkturinn er x jafnt og mínus b deilt með 2a. Þetta er bara jafna sem er gefin upp í bókinni. Það sem við gerum er að setja inn hágildispunktin inn í staðin fyrir og þá er þetta í raun x gildið og þetta upsilon gildið. Þá fáum við 8 er jafnt og mínus 2 í öðru, nú sný ég við bara a og x í öðru, set töluna fyrir framan, plus mínus 2b plus 6. Svo einfalda ég þetta bara 8 jafnt og 4a mínus 2b plus 6. Og þá fæ ég 2 er jafnt og 4a mínus 2b. Og nú set ég inn þessar sömu tölur í raun inn í þessa jöfnu hér. Þessa hérna. Og þá er ég komið með jöfnuhneppi. Og þá fæ ég mínus 2 er jafnt og það er að gera það kannski innan til hliðar. Þess að byrja með, mínus 2 er jafnt og mínus b deilt með 2 svar a og ég ætla að umskrifa þetta. Þannig að ég ætla að færa þetta yfir jafnaðarmerkið. Þannig þá fæ ég mínus 4 a er jafnt og mínus b. Og þá fæ ég út að b er jafnt og 4a. Og það ætla ég að setja inn hér. Nú er ég komið með þess að tvær jöfnur, þessa hér sem ég get leist saman. Og þá ger ég bara, af því að b er 4a, þá ger ég bara 2 er jafnt og 4a mínus 2 svo sinnum 4a. Tek bara b-ið út og set 4a í staðinn því það er það sama. 2 er jafnt og 4a mínus 8a. 2 er jafnt og mínus 4a. Og svo deili ég með mínus 4 báðum einn. A er jafnt og mínus hálfur. Síðan set ég þennan mínus hálfa inn í bara hvaða jöfnu sem er hérna. Einfaldast að setja inn í þessa. Fjóru sinnum mínus hálfur eru mínus 2. Þannig að b er jafnt og mínus 2. Ég átt að finna gildin á a annars vegar og b hins vegar. Og það er komið hér og hér. Það þýðir í raun að jafnan er upsilon er jafnt og mínus hálft x í öðru plus, nei mínus 2x plus 6. Það er fleygbóin, það er það sem þessar tölur segja mér, en ég er ekkert spurður út í það núna. Svipað dæmi sem ég leysi á mörgulegt á svipaðan hátt. Ég set inn, já það vantar hérna inn hágildispunktin sem er einn, lögum það bara. 1,3. Glemd að setja hann inn. Öðruvísi getum við ekki leist dæmið. Við setjum inn hágildispunktin eins og ég gerði áðan. 3 í staðin fyrir upsilon hnitið hér. X-ið sem er þá 1 setjum inn hér og hér. Sem er þá 3 er jafnt og a plus b af því að þetta er 1. Þá dettur bara x-ið út. Af því að 1 í öðru er bara 1. Og x-1 er bara 1. Það breytir einhver. Plus
Fjórir. Og af hverju seti ég inn fjóra hér? Jú, það vegna þess að ef þetta fer í gegnum 0,4 þá set, ég ætla kannski að byrja á því hérna til hliðar. Þá setjum við inn punktin inn í jöfnuna og fáum út fjórir er jafnt og af því að y-hnitið er fjórir en x-hnitið er 0. Þá setjum við 0 hér, þá verður þetta 0. 0 hér, þá verður þetta 0. 0 plus 0 plus 7. Og þá fæ ég út bara fjórir er jafnt og 7. Þess vegna er 7 fjórir. Ég sé það reyndar líka fyrst þetta fer í gegnum 0,4 að þá hlíti ég að skera öfslun ásinn í 4. Þannig að nú ég komið þessa jöfnu. Svo ætla ég að setja inn í jöfnuna sem ég var að nota áðan. X er jafnt og mínus b deilt með 2a. Og þegar ég setja inn í þá jöfnu þá fæ ég 1 er jafnt og mínus b deilt með 2a sem að gefur mér að b er jafnt og mínus 2a. Því þá flyt ég mínusin og 2a yfir, því það bara 1 í þetta. Þegar ég margfalda með 2 a, þá fæ ég 2a sinnum 1 og svo fer mínusin. Þannig að b er jafnt og mínus 2 svar a. Og nú set ég bara 3 er ég aftur a plus mínus 2a plus 4. 3 er ég aftur mínus a plus 4. Svo flytt ég 4 hérna yfir. Mínus 1 er ég aftur mínus a. A er ég aftur 1. Og svo þegar ég sett a inn í aftur 1 inn í bara einhverja jöfnu hérna. Til dæmis þessa hér, 2 svo sinnum 1 eru 2 mínus, b er þá jafnt og mínus 2. Og ég átti að finna a, b og c. Ég var búinn að finna c hérna áðan. Þannig að a er hér, b og svo c. Og þá er þetta komið.